Le chêne et les buissons. Fable 11, livre 3. Le vent s'élève. Un gland tombe dans la poussière. Un chêne en sort. Un chêne? Osez-vous appeler? Chêne, cet avorton qu'un souffle fait trembler. Se fait-tu, près de qui la plus humble bruyère serait un arbre? Et pourquoi non? Je ne m'en dédie pas, docteur. Cet avorton, se fit-tu, c'est un chêne. Un vrai chêne, tout comme cet enfant qu'on berce est un homme. Quoi de plus naturel, d'ailleurs, que vos propos? Vous n'avez rien dit là, docteur, qu'en leur langage, tous les buissons du voisinage, sur mon chêne, avant vous, n'est dit en d'autres mots. Quel brin d'herbe, en rampant, sous notre abri se range. Quel germe inutile, égaré, à nos pieds végète enterré, dans la poussière et dans la fange. Monsieur, leur répondait, sans discours superflu, le germe, au fond du cœur, chêne dès sa naissance. Monsieur, pour ma jeunesse, ayez plus d'indulgence. Je crois que vous déplaise. Et vous ne croissez plus. Le germe résonnait fort juste. Le temps qui détruit tout, fait tout croître d'abord. Par lui, le faible vent devient fort. Le petit, grand. Le germe, arbuste. Les buissons, indignés qu'en une année ou deux, un chêne devint grand comme eux, se récriaient contre l'audace de cet aventurier qui, comme un champignon, né d'hier et de quoi, sans gêne ici se place, et prétend nous traiter de père et compagnon. L'égal qu'il dédaignait cependant les surpasse. D'arbuste, il devient arbre, et les sucs généreux, qui fermentent sous son écorce, de son robuste tronc à ses rameaux nombreux, renouvelant sans cesse la vie et la force, il grandit, il grossit, il s'allonge, il s'étend, il se développe, il s'élance. Et l'arbre, comme on en voit tant, finit par être un arbre immense. De protégé qu'il fut, le voilà protecteur, abritant, nourrissant des peuplades sans nombre. Les troupeaux, les chiens, le pasteur, vont dormir en paix sous son ombre. L'abeille dans son sein vient déposer son miel, et l'aigle suspendre son air à l'un des 1000 bras dont il perce le ciel, tandis que 1000 pieds l'attachent à la terre. L'impétueux russe, l'Aquilon mugissant, en vain contre sa masse ont déchaîné leur rage. Ils rient de leurs efforts, et leur souffle impuissant ne fait qu'agiter son feuillage. Si belle aussi n'a pas de nourrisson, de l'orme le plus fort au genet le plus mince, qui des forêts en lui ne respecte le prince. Tout l'admire aujourd'hui, tout, hormis les buissons. L'orgueilleux, disait-il, il ne se souvient guère de notre ancienne égalité. Enflé de sa prospérité, a-t-il donc oublié que les arbres sont frères? Si nous naissons égaux, repart avec bonté l'arbre de Jupiter, dans la même mesure. Nous ne végétons pas, et ce tort, je vous jure, est l'ouvrage de la nature, et non pas de ma volonté. Le chêne vers les cieux portant un front superbe, l'arbuste qui se perd sous l'herbe, ne font qu'obéir à sa loi. Vous la voulez changer? Ce n'est pas mon affaire. Je ne dois pas, en bonne foi, me rapetisser pour vous plaire. Mes frères, tâchez donc de grandir comme moi.